De plietsche Kröger. En Finanzbeamten ut Ollenborg besöcht 1950 en erfohren plietschen holsteenen Kröger ut Mannsdörp. As he nu so över sien Weeswark löppt, warrt he dorbi gewohr, wat de Kröger, as dat utsüht, en Anlaag to'n Brennen von Kööm hett. Dorför mööt ji nu aver ok Stüern betahlen, warrt de Beamte von de Finanzbehöör nu foorts ievrig. Kööm brennen is jümmers noch stüerplichtig. Woso dat denn?, meen de Mannsdörper Kröger dor heel verbaast. Ik brenn je doch gor keen Sprit. Dat maakt gor nix, sä de Beamte dor. Du hest aver doch dat Warktüüg dorto in't Huus. Na, een Woch later föhrt je nu graad düss plietsche Kröger ut Mannsdorp na Ollenborg op't Finanzamt, söcht den sülvigen Beamten op un seggt denn to em: Ik wöör geern Bihölp för Kinner beandragen. De Beamte kiekt in de Paperen von den Kröger. Woso wullt du denn Bihölp för Kinner hebben? Du hest jo, as ik dat in de Ünnerlagen hier seh, du hest jo överhaupt keen Göör. Wie sall dat denn mit de Bihölp gahn? Ja, dat mag woll ween, meent dor de plietsche Kröger, aver ik heff jo doch dat Warktüüg dorto.